semuanya, assalamualaikum. Kembali lagi di channel aku dan halo semuanya. Jadi hari ini aku mau bikin Mr. Ben Squishy Tag kredit ke Atta Acha dan Amelia Shabina. Yeay! Tapi guys, sebelum video ini mulai, kalian jangan lupa like sama subscribe bagi yang belum. So, let's get started. Oh ya, by the way, di sini ada 8 pertanyaan. So, yang pertama, squishy yang hurufnya depan M. Untuk itu aku pilih mini panda, mini smile, I don't know. Pokoknya ini mini. Ini adalah license-nya. Ini aku pakai pena tulis. Kan udah aku bilangin di video sebelah, ini tuh pakai pena. Next, yang kedua, squishy yang huruf depannya B karena namanya kan Ben. Untuk itu aku pilih mini bubu tekot. Aku ambil dari bubu tekot. Ada warna pink, cuman aku ambil yang warna biru aja karena enak body squish. Next, yang ketiga, squishy yang lucu ekspresinya. Untuk itu aku pilih squishy ini karena lucu banget ekspresinya. Next, yang keempat, squishy beruang atau teddy bear. Untuk itu aku pilih beruang. Next, yang kelima, squishy yang unik karena Mr. Ben itu unik. Untuk itu aku pilih ini karena ini unik banget. Unicorn tuh kayak nyangkut di kaki, itu menurut aku unik. Next, yang karena squishy laki-laki karena Mr. Ben itu laki-laki. Untuk itu aku pilih squishy Minions Bread karena Minions itu laki-laki. Next, yang ketujuh, squishy warna hijau karena MR Ben tuh identik banget sama mobilnya yang berwarna hijau. Untuk itu aku pilih ini, itu tuh watermelon. Ini aku ambil hijaunya dari sini. Next, yang kedelapan atau yang terakhir itu, suka nonton Mr. Ben nggak? Aku suka. Thank you guys yang udah nonton dari awal sampai akhir. So, dah, I love you. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.